An 2021, li finn fer enn aksidan. So lizie kote gos finn touse. Finn konsey li fortman pou sanz so korne lizie, samem ki permet enn dimoun pou trouve. Si li pa ale o pli vit posib, li ena sans perdi so lizie. Mesdames et messieurs, bonjour. À côté de moi, ena Ba Shafik Konai, 43 ans, enn père de famille de trois enfants. Li finn pran kontak avek plizier bann dokter de renom ki finn konsey li fortman pou sanz so korne lizie, samem ki permet enn dimoun pou trouve, e so lens osi. Li finn fer bann loperasion, ena ki'nn successful, e apre, rezilta finn vinn konplike. La, resaman, so bann dokter finn konsey li fortman ki li bizin al a lexteryer, al get bann exper pou fer le tretman. Mesdames et messieurs, Ba Shafik finn pran kontak avek nou parski a ler ki nou pe koze, li pena lasom neseser. E kouma ou kone, kan nou gagn enn dosie, nou fer enn apel a tout lapopilasion pou ed nou, afin ki nou kapav sanz so lavi. Kan nou pe sanz enn om so lavi, nou pe sanz so lafami so lavi. Nou kont lor ou pou ed nou, afin ki nou kapav ed li. Mersi boukou.